Siphinde ke sikwamukele umbukeli lapha ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi ke usahlanganyele kanye nathi. Khumbula phela mbukeli ukuthi sikhona lapha ku SABC Plus. Kufuneka nje ukuthi udownload i-app ethi SABC Plus bese ke uyakwazi ukungena lapha ku channel SABC lihaye kulapho kuzothola khona ikhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ke ngoxhaso nesinikeza lona babukeli na nokuphawula kwenu nje enithini kwenze lapha enkundleni zokuxhumana melana nohlelo njalo njalo. Thina ekhaya Jikelele umsebenzi wethu nje ukuthi sinazi ngokwenzekelayo, sinikeze isimo sezulu, ezemidlalo, ezindaba mlonyeni njalo njalo. Ziba khona ke nezivakashi esesibe nazo ukuthi sinkankanye izindaba ezahlukahlukene. Kanjalo namhlanje akusilo usuku olwahlukile bakhona sobe sixoxisana nabo mayelana nezinto ezahlukahlukene. Injalo kanye mbukeli iqiniseka ke noba mhlambe ke uthe wabe kanti uyaphoswa inkqubo yethu uyakwazi uzindwendwela pha ku YouTube uthi catch up apho ke mbukeli uzawubona zonke iure zontathu. Bangaba mhlambe uthi hey ndikhumbula mhlambe inkqubo eyaqhubeka pha ngoDisemba ndifuna nje ukuthi recap dwendwela uYouTube uye pha ku SABC izindaba okanye SABC indaba igama lenkqubo ngu Ekhaya Jikelele. Hey nguFebruary ngoku singenile bathi ke it's the month of love. Kodwa ke mna ndithi uthando mayibe yinto yemihla ngemihla. Kuhle kakhulu ke mbukeli sawuthi sibone kaloku phange 14 kaFebruary abantu abathandanayo babonisana indlela abathandana ngayo, bathengelana izinto. I-pressure is getting high and high. Ndiye ndava nomnye ke sithi into bana ongumuntu wesilisa ethi bona bazuba khona ke kula 14 kaFebruary kunenkomfa abaza kuyizima bathi bazawubuya nge-15 babuya nge-15 ngithi mina basebekhetha ukuhamba nje ngalolu suku olubaleka kangaka okungcona sivele sibaphelekezele sihambe nabo senze isiqiniseko sokuthi nje baphephile yonke into singabayekeli behambe bodwa phela. Usathetha kanjalo ke ikomishoni yonyulo yayo i-IEC ithi ke basondele kwizigidi ezingama-30 abantu ababhalisele ukuvota. Wow, like ngesingisi kuthiwa record breaking. Le komishoni ke wena mamtshali nawe mbukeli ithetha oku nje siza kube kubhaliswa kule mpela veki siya kuyo. Ndithe ke xa ndifunda i-article yatsho into kubana ngabantu i-stations rather it's 23,296 stations ezabe zivuliwe kulo lonke elu kusukela ke ngentsimbi ka-8 o'clock to 5 PM kule weekend izawuvumela ke abantu abatsha nasele bekhona. Kwaye ke mbukeli u-IEC uye wastressa ukubaleka kokuba ucheke into okubana ingaba izinto zakho zihamba kakuhle kusini na. Kwaye ke bayaqinisekisa into okubana bazawuphepha because siyazi mos xa kuvotwa nezikrelemnqa ziyathanda into obana ezifuna ukungenelela zithini. Bayatsho ke mbukeli into okubana bazawuqinisekisa into obana kuzoba khona ntoni ukhuseleko kulo lonke kuyathokozisa ke lokho. Ngizile futhi nomnyango wezasekhaya usho ukuthi ngale mpela sonto yokubhalisela ukuvota amahhovisi abo bazo-extend ama-hour kujwayele ukuvalwa ngo-3 kodwa ke sobona sekuvalwa ngo-5 ntambama. Manje mbukela siphinde siqu edolo siyabuya emva komzuzwana. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi mbukeli usasibukele apha ekhaya Jikelele. Komishoni ke yolonyulo i-IEC ithi basondele kwizigidi ezingama-30 abantu ababhalisele ukuvota kunyulo lwalonyaka. Le komishoni ke ithethe oku nje kuza kube kubhaliswa kule mpela veki siya kuyo. Sibize ke elinye lamagosa e-IEC umnumzana umawethu Moseri ukuze ke asicacisele banzi ngezicwangciso zale komishoni. Mnumzana umawethu masikubulise sikwamkele enkqubeni ekhaya Jikelele. Sibambe ngazibini ngexesha lakho. Enkosini manami manibulise kuni and siyabulela ubanani this morning. Mhlekazi ukugqibela kwethu uncokola wawusisho into okubana amalungiselelo niphansi nephezulu uqinisekisa into okubana abamibeli bayakubhalisela ukuvota. Ngoku ingaba mhlawumbe hamba njani amalungiselelo njengoko kuza kubhaliswa kule mpela veki? Amalungiselelo ethu ahamba kakuhle kakhulu. Izitishi esizawubhalisa kuso zonke sesine contract nazo zinezitshixo zezo zindawo zonke sizawusebenzisa seziguthi, so siqinisekile uba izitishi zona zikhona ikwazi izitishi ezisivota kuzo xa kufika olasuku lonyulo.
Okwesibini ke abantu abasincedisayo apha ezitishini election staff sebekhona bonke yonke la 63,000 yabantu siyifunayo ba isincedise. Into enhle ke ngale 63,000 i-50,000 yabo ngabantu abangaqeshekanga abangasebenziyo abathathwe ekuhlaleni. Lonto ke sinayo siyayiveza uba la elaphulo elalisithi masibathathe kaloku nabantu abangaqeshekanga abahleli emakhaya nabo bathole noko isonka sale mini inye okanye ezimini ezimbini zobhalisela uvoto. Okwesithathu ke sesibaqeqeshile bonke. Sesisazi uba ubani uzawusebenza kakuhle ubani uzawuba namaginqi uyawufuna uba ancediswe ngolhlobo nohlobo. Okwesine ke iinsiza zonke i-material zonke esizidingayo uba zibe khona ezitishini sezipha koomasipala ngoku. Loo nto ithetha uba ke ngosuku lwangomso nangomgqibelo ekuseni kakhulu sawuzikhupha ke sibheke ezitishini. So ngaloo ndlela sizifumana sikwindawo esithi siredi kuyo. Le registration weekend izawuba khona nakanjani, kanti ke nezokuphepha i-security siqinisekisile kule mpelaveki uba nayo mayibe khona. So ke asikhathazekanga nganto kule ndawo sikuyo. Sesilinde nina bavoti uba nize nizochecka okanye nibhalise ngale mpelaveki. Eyona nto mnumzane echulumancisa kakhulu leli nani ulibizayo usithi into kubana 63,000 ye-election staff abathe baqeshwa sentsho kokuluqoqosho esilibonayo into kubana luqhoqekile. Kuhle kakhulu xa sizawubona mhlambe eliziko livula namathuba omsebenzi. Njengoko ke usithi into kubana zonke izinto ingathi zime ngomumo, ndiyafuna uqonda into bana ingaba mhlambe ningatsho ngokuphelele into kubana nanelisekile linani labantu abathe babhalise ukuvota. Mandithe nto uthi sinovuyo nje olusecaleni uba kule 30 years ye-democracy siyaqala uba sifike kwi-27 million yabantu ababhalisele uvoto kwi-voters roll. Zange safika kule indawo siyikomishini yokhetho. So lo ndawo siyayivuyela kakhulu. Sifuna uba ke ne-South Africans ngokubanzi bayivuyele lo ndawo uba bekuthiwa kuyacelebratewa nalapha into ye-voters roll besawukwenza country road ye-celebration yofika kule 27 million. Kodwa ke sisenabantu abayi-10 million okanye ukuya kwi-12 million abangekabhalisi bakubhalisela uba kwi-voters roll. So ngaba bantu ke nabo sibakhuthazayo kule mpelaveki, sibakhuthaze nabo abanayo i-internet uba baye phaa kwi-online baregister khona. Ngumsebenzi wethu uba masinikeze wonke umuntu ongummi wase-South Africa i-chance yoba akwazi ukuzirejista abe kwi-voters roll. Sithi ke nabantu abangeka-decide uba bazawuvotela eyiphi political party mababe bebhalisa babe kwi-voters roll. Umuntu noba kakathatha isigqibo kodwa ke makabe ebhalisa. Nceda ucacisele mhlekazi umbukeli wethu ngamaxesha okuvulwa nowokuvala kwezikhululo zovoto. Siyaqonda into yobana nizabe nizixhomile phantse konke eli. Xhobisa umbukeli into yokubana kuvulwa nini kuvalwa nini. Silungiselele uba zonke izitishi 23,396 ezikhoyo in the country zawube zivuliwe ukususela ngo-8 ekuseni uyobetha u-5 emalanga u-5 PM. So sithi ke umuntu angafika noba kunini ngomgqibelo phakathi ko-8 no-5 afike nangecawe phakathi ko-8 no-5. One-internet ke noba kunini noba uvuka ngo-2 ekuseni engenanto yokwenza kungayeki napha endaweni yokuphumula
angene apha ku-internet abhalise uyakwazi ukubhalisa noba ukweliphi ixesha losuku. Siye saqaphela mhlekazi into kubana hayi iGauteng lelona phondo lihamba phambili ngabavoti lilandelwa ke liphondo lapha kwaZulu Natal. Nicinga ukuba mhlambe intoni ekhuthaza abantu balamaphondo ukuba bavote? Siyaqonda kaloku into bana uninzi lolapha eMzantsi Afrika abanye sebelahlekelwe lithemba. Futhi ndiyafuna ukusikrobisele nje mhlambe pha kwiphondo la kwaZulu Natal ingaba mhlambe ingaba into yokubana mhlambe kube namaqela amatsha athi abe kanti ayavela kuye kwaba nefuthe litheni? Into yoba iGauteng ne-KZN baregister ngamanani aphezulu kakhulu ilento yoba nabantu indlela abahleli ngayo apha eSouth Africa uninzi lwabantu lulapha eGauteng kuze ke iKZN kuqhubeleke njalo. Uyabona xa ujonge iNorthern Cape ezandawo zakhona zingamaplus aphansi abe yidesert ugwadule ngesizulu banqabile abantu abahlala kwezandawo. So ke ipopulation yapha eNorthern Cape ihleli iphansi kakade. So ke apha eGauteng ipopulation yabo inkulu neyakwaZulu iphezulu kakhulu. Yiyo lento ke bebhalisa kakhulu abantu kwezindawo. Into yoba khona kwama-political party amatsha iyancedisa nayo uba ngoku sivuseleleke sonke singabahlali base-South Africa uba kanene kulanyaka we-election angeke sithi yi-political party enye ekhuthaza abantu noba amabini masithi nje sebencedile ngoba bavele bonke because seyiyasikhumbuza lonto uba le unyaka we-election lo nyaka u-2024 ne-elections ke azikho kude uba ke xa ujongile noba kunjani by August le election yabe seyiqhubile so lonto ke isinika siyi-country i-6 months only uba masenze le election. So seyifikile le election. So ke masikhuthaleni sonke abangekabhalisi bayobhalisa ngokukhawuleza. Kukho abathile mnumzana abasenamathandabuzo ngokuvota kulonyaka. Nijongana njani nezo meko? Ndiyaqonda into yobana mhlambe zininzi icampaigns enizenzayo door to door nakumakhasi onxibelelwano abo ninxusa ingakumbi xa sizawujonga inani labantu abatsha. Nijongana njani nezimeko kwaye ke mhlambe ke ingaba zikhona ezinye inkqubo enithe nazandisa uqinisekisa into yokubana niyadonsa abemi baseMzantsi Afrika singabalibali abantu abatsha? Zininzi indlela esifikelela kuzo esifikelela ngazo kubantu zikhona ezi sikwazi uba sizoncokola nani apha siye na kuma radio siphinde siye na kumakhasi onxibelelwano kodwa into esixakayo kwezinye zezi into ba into ye-information iskivele kuthi isiya ebantwini siye siphumeke emva koku siye pha ekuhlaleni siyoxoxisana nabantu apho sikwaziyo khona uba siqale ngomamela siphendule kodwa ke imessage yethu ithi le democracy yeyethu kufuneka siyikhuthalele siyisebenzele indlela ke sawukwenza ngayo intoba sibe khona apha kwezombusazwe sazi uba kuqhubekani siphinde futhi singene nakwezi political parties sibe active as i-citizens zale country. Eyesithathu ke ifuna uba siyiqonde intoba ngeze singabi narhulumente ebomini. So lonto ithetha uba kwawuhleli kukho urhulumente so ke intoba wena uzawuthi kuba kungemnandanga ngoku utsala inyawo ungabi khona yiyona nto leyo efaka i-country engxakini. Yiyo lento sikhuthaza uba wonke umuntu makaye pha evotini and make sure uba uyavota uba ke akakazi okwangoku
ukuba uyawuvota into ebheka kuba ke kufuneka sizimamele ezimanifesto zizawuvela singavele nje sifake la wethu singakhange simamele. Okwesibili sibaqonda abantu baphakanyisiweyo uba ngomphi onendlela yoba ayenze nyani lento ayithembisayo. Kuthetha uba lonto sikufuna thina as citizens siqinisekise uba siyayiqonda nathi into esiyenzayo ngaphandle kokujonga nje i-political party uba banxiba kakuhle aba banezinto ezinhle aba okanye bathetha kakuhle isilungu aba. So ke kufuneka sonke as i-citizens sikwazi ukuqinisekisa uba zintoni ezinto ezenza uba sivotele le party izawulungisa ntoni in the country. Uye wathatha ngaphambile Mhlekazi usithi into kubana niye nabe kanti kweli ziko le IEC kuqeshwa abantu abapha ku 63,000 linani elichulumisayo kakhulu elo. Ndiyafuna uqonda malunga noqeqesho kuba kaloku uye wathi into kubana anithabathanga kuphela abantu efuneke beqeshiwe nabantu ekuthiwa hayi aba abaqeshwa niye nathi mabeze ngeneno. Ndiyafuna nje usinabisele ngoqeqesho enithena banikela enalinikeza kubo ngethemba lokuba mhlambe nokubheka phambile niyawuqhubeka nisebenzisana. Maniqala ukuthi sithatha umuntu one 18 years. Kwesibini kufuneka ene ID engummi walapha eSouth Africa because abantu bokufika bona asibafaki impela kule into yonyulo asikwazi ubaqesha unyulo kufuneka liphathwe ngabantu base South Africa. Okwesithathu sithi kulomuntu kufuneka abe ubhalisele uvoto. So uba ubhalisanga ubhalisele uvoto kodwa ufuna usebenzela unyulo asizukuqesha. Eyesine okanye ka4 ufuneka uhlale kuloo ndawo yeso stishi ufuna usebenza kuso. Awukwazi uba uzawuthi uhleli apha eGauteng ufuna uyosebenza eMpumalanga province. So fanele uqeshwe kuloo ndawo usebenza kuyo. Eyokubaqeqesha ke maniqale ndithi nangoku sivulile into yoba abantu abafuna usebenza ngalamini yovoto mabafake ke izicelo zabo apha kwi-internet kwi-website ye-IEC engu-www.elections.org.za. Bangayi kwezi ndawo zizezinye baye ngqo kule ye-IEC. Sivulile ke ngoku sawuvala nge-29 kaFebruwari wonke umuntu ofuna usebenza ngosuku lonyulo sithi makafake isicelo. Sizawubaqeqesha ke insuku zimbini zobaqeqesha sawubaqala ngokuba ngento yoba uvoto kufuneka luhambe kanjani siye into yoba istishi simiswa kanjani siye ekuncediseni abavoti siyophela ke ngobala amavoti xa sekugqityiwe uvoto. So umsebenzi ke lo esiwenzayo siyikomishana ukubaqeqesha noba babe benza lento ifanelekileyo isemthethweni ngosuku lonyulo. Siyaqonda Mhlekazi into kubana nabo abemi balapha eMzantsi Afrika baphesheya kwamalwandle bayakwazi into yokubana bavote ngaphandle ke kwamazwe afana neSirayeli iGaza ngenxa ke yemfazwe eqhubayo. Ndiyafuna nabo kuba ke sinabo abasibukelayo baphesheya kwamalwandle apha enkqubeni. Ndiyathanda nabo baxhobise mhlambe ngokuba bona bangaqhuba njani ngo-online voting wabo. Abazuba ne-online voting bona bane-online registration isavulekile nangokuba baqhubeke barejiste pha online. Iyawuqhuba ke kude kufike la mini umengameli apapasha ngalo usuku lonyulo ngokusemthethweni kuba kusenoyenza lonto ezithethela nje kwezindawo athetha kuzo upresident. But ngalamini eyifaka kwi-government gazette iyawuvala ke i-online yabantu bangama-South African abapha phesheya kwelwandle.
nalapha eSouth Africa wonke umuntu okwazi ufikelela kwi-online uyakwazi ukuqhubeleka angene kuyo aregister. Bonke ke bawuvota kwi-office zeDeco ezikulo country bakuyo. So kuyofuneka ke balungiselele uhambo oliyawubayisa kuloo ndawo ine-office ze country iDeco, i-consulate ne-high commission zethu eSouth Africa bayovota khona ngemini yovota. Mhlekazi masibambe ngazibini ngexesha lakho nokuba ucacisela ababukeli bethu ngento ebaluleke kangaka ebeke ubomi babo esiyathemba into yokubana uzoba nosiko lumnandi. Enkosi kakhulu nani nibe nosuku olumandi sinibone ezitishini ngomgqibelo. Izawudibana. Sabe nale television nize nayo pasi nibone banibhalisile. Kuyoba njalo sobe siphethe imiboko yethu phakathi inside kwi-voting stations. Lo ke mbukele besithetha naye bingumnumzana umawethu Mozerique osuka pha kwiziko le-IEC nobesichazela banzi ngezicwangciso zale komishoni. Hayi mbukeli kuyavakala into yokubana konke kume ngomumo. Mayidibane ke mbukeli qiniseka into yokubana uxelela umeza kuba obu bubomi bakho. Exercise your right. Kanti mbukeli siziqela siziqonqotha ke ngolohlobo ezeyure yokuqala ngoku singena kwiyure yesibini yenkqubo ye-Ekhaya Jikelele.